Agallamh den nuach TG4. Bhí sé dóchlog in éad siopadaireachta i lár na ceathrach. Bhí mis agus mo chara líam inar si in aice le staire bio. Ní ró mór an le genú sa teach agus bhí éadí nua di íthorm. Go tuban rí beirtear thugging. An bhfuil éon géalaigh aga bhar sa fear amháin. Tá ar sa líam. An féidir len coppla ceiste chu ormh. Ceart go leor a dúirtmuid. Ribh bhád bhí an camera ar siúil. Thosaí an leithróirí caint. Tá muid a géanad siopadaireachta inniu le fáil amach an bhfuil déagóirí an éireann sonna nó míchonna. Thosaí muid ag tuairt amach. Níl go leor airige daginn ar sa mo chara, agus níl mé abalta obair ail. Tá lean scrúdaithe le genú agin, agus níl saol sóisialta ar bí agin ar sa líam. Caitheanna bheith an clár ar siúil a dúirt mé. Bé sé ar siúil ar 7 den nocht ar san fear. Fuair muid tíléonse agus hatí TG4 siar an aisce. Bhí sketche míní orín bheithir an telefís. An tróna sin, hí gach duine síos chun fécinsear an chlár. Dúirt mam go raibh muid go chinnta ar fad, ach ní raontaí dad léithí, mar híl sé gur cóir go raibh muid sonna sásta.